Gotira onde omwancho omorigereria, abarai b'ekiama kia UPA nigo bono baariganire ababwatani abayia korwa ase ekaunti ya Kirinyaga. Okwana korwa ase amagacho amanene y'ekiama ekio, na abarai abwo ase bono batebire nigo bagochia gotwara ekiama ekio ense engima erio koenekia kera omokenya ngosoa are nario barachie komoa okoboko Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori obonene bore bosio omwaka ogocha buna agotomanyia omoriki Tolinet Nyambane. Kemwere Matiang'i atumiane yake. Hivyo ni kusema waambie Matiang'i wamama ni wake na tunamgoja na tunatayarisha kura zetu na tuko nyuma yake. Ababwatani abwo bariganigwa na abarai b'ekiama kia UPA orosagia rwa Nairobi nigo batebire buna nigo bagochia korwanerera ebirogo ao ao ase ekiama ekio na koenekia nkoonia bare ekiama ekio ensemo ya Central, na ribaranyore ababwatani abange na koenekia Fred Matiang'i ngochia are koira oborai ase obochori bore bosio. Na ndio tumekuja kwa hii chama ndio tuonyeshe chama si ya Wakisii peke yao. Hii chama itaendea, itaenea Kenya yote na tutakuwa na nguvu ya kumtoa Kasongo. Lengo letu ni moja, kutoa Kasongo. Tumekuja tukiamua ya kwamba katika Kenya hii ile mtu ana uwezo wa kutoa ile mtu ametuangaisha sana, amefanya maisha iwe ngumu sana Kenya hii ni Bwana Fred Matiang'i peke yake. Matiang'i tunamjua kwa kazi yake bora ile alifanya akiwa kwa education, kwa security na pia tunajua Matiang'i kama somebody faithful. Sio mtu wa kwenda akidanganya watu nitafanya, nitafanya, nitafanya. Na tungependa sana kujulisha wananchi wote kwamba sisi kama chama tumejipanga vilivyo na tuko na nia ya kuhakikisha kwamba tumeenea vizuri katika maeneo yote ya hii nchi. Tutagete kogenda kera ase twahakikisha ng'a echama yaito ya UPA yatwarire emeri ase ense yonsi ase ense yaito ya Kenya twatwarire chiofisi kera ase. Nigo bono barure okoboria gochia aase abasae, gwesokia aase obonge na kwerikia buna abaaki chikura, na ribarachie gotwara eriogi aase obochori bw'omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na etano na ebere. Nimejitosa uwanjani, nitasimama kiti ya Senator Kirinyaga kwa tikiti ya chama cha UPA na tutamuunga Matiang'i mkono. Mimi ndio katibu mkuu wa Kirinyaga Youth Sport Association ambayo iko na wanachama 8,000 na hao vijana wote tutawamobilize, tutafanya mass recruitment ya chama ndio tumuingize Dr. His, Honorable Dr. Fred Matiang'i awe rais wa Jamhuri ya Kenya. And we are supporting Matiang'i to be the president coming next election. Tunampenda, tunamuwai na tunamkamia sana sana Kirinyaga, na ningelipenda kuambia Wakenya, tukifikiria kutoa aliyeko ndani ya kiti lazima uwe na kura. Kwa hivyo kuchukua kadi ndio tutoe Ruto. Kesho jinsi ambavyo my chairman had already said, tutakuwa na mkutano wa vijana. Kwa hivyo tunasema vijana, shikeni kura jinsi ambavyo wenzangu wameweza kusema, so that we can be able to make sure that the president who is sitting now tumeweza kumuondoa kwa njia ya kupiga kura, na kura zetu ndizo zinaweza kufanya sisi tuweze kuwa na Dr. Fred Okengo Matiang'i jinsi ambavyo sisi sote tunamuunga mkono, na vile tumesema ya kwamba kwenda mbele lazima tushikane mkono. Chingaki echi echio nigo batebire buna ekiama kia UPA tikebwati gwanchereria konde gwensi nigo kere nobwasi oku gochia ase kera omokenya. Wote ambao wako life members tunawachukua kwa usawa, hakuna mwingine special kuliko mwingine, na ndio tunasema hivi, sisi hatuwezi rudia makosa ambayo yamewahi kufanywa na vyama vingine ama makosa ambayo tumeyaona. Kama watu ni wengi wanataka tiketi ya eneo bunge hilo ama wodi hiyo, kile ambacho tutafanya, hawa watu wataenda kwa nomination, a fair nomination. Sisi hatutaki vitu za kufanywa nyuma ya curtain. Ngoripoteria Ensoko TV, erieta riane Linet Nyambane. Tunapitia magumu sana na yule tu kati ya wazee wote wale tunaona wanaweza safisha Kenya ni Matiang'i peke yake.